saluons dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ, chers téléspectateurs de l'heure de l'école de dimanche. Do gbe na mi mia dzidzi ƒe nukpɔlawo yiwo ne nɔna kɔsiɖa suku le ame sia yi kple mia miedo gbe na mi le Yesu be ŋkɔ me. Nous allons lire, nous sommes avec les blessures émotionnelles. Míaƒe nusɔsrɔ̃ yi me míele yi ne ku ɖe seselelãme ƒe abiwo C'est ŋutia. La deuxième partie sur les quatre que nous aurons à Míeƒe faire. Akpa velia me míeɖo ya le ene yiwo míɖo be míawɔa dzi. Et dans la première partie, nous avions essayé de définir les concepts, Akpa gbãtɔa míetsɔe ɖe nyakuiwo gɔme. ce que c'est que les blessures émotionnelles. Nu yi ŋutɔ woyɔ be seselelãme ƒe abiwo. Nous avions aussi présenté quelques exemples Eye mína mi kpɔ ɖe nu aɖewo. Et on avait terminé avec la guérison intérieure, Eye míeva wu nu kpakple ememe ƒe c'est-à-dire la gbedada guérison de l'âme. Alo luʋɔme ƒe dɔyɔyɔ. Aujourd'hui, nous parlerons des symptômes d'une blessure émotionnelle. Egbe la míaƒo nu ƒo ku ɖe dzesiwo ye nakpɔ ahanya be seselãme ƒe abi le ye nu. Alors, nous lisons dans 2 Corinthiens 4, verset 16. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia tame ne kpukpui wuiade ye me míanɔ. 2 Corinthiens 16. 2 Corinthiens 4, 16. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia eta ame ene kpukpui wuiade. C'est pourquoi nous ne perdons pas courage, et lors même que notre homme extérieur se détruit, notre âme intérieure se renouvelle de jour en jour. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia tame ne kpukpui wuiadea be eya ta ɖeɖi metea mía nu o ke ne míaƒe gota gblẽna hã la míaƒe ememe la zua yeye gbe sia gbe. L'homme extérieur, c'est le corps, et là, gota l'homme intérieur, c'est l'âme. Míaƒe amenyenye gotatɔa la eyae nye míaƒe ŋutilã míaƒe ememe yi ke gblɔm wole la eyae nye míaƒe luʋɔ. Et dans Galates 4, versets 1 et 2, eye le Galatiatɔwo ƒe agbalẽ eta Galates 4, versets Amen. 1 et 2. Kpukpui gbã kɔ yi velia. Or, aussi longtemps que l'héritier est enfant, je dis qu'il ne diffère en rien d'un esclave, quoiqu'il soit le maître de tout. Mais il est sous des tuteurs et des administrateurs jusqu'au temps marqué par le père. Ke mele gbɔgblɔm be Galatiatɔwo ƒe agbalẽ tame ne kpukpui gbã yi ɖe velia me míele ke mele gbɔgblɔ be ŋkeke ale si domenyila enye ɖevi la vovo aɖeke mele eya kple kluvi dome o wònye eyae nye nuwo katã ƒe aƒetɔ hafi ke boŋ ele amenyilawo kple aƒedzikpɔlawo te alase ɣeyiɣi si fofoa ɖo ɖi la dzi. Aujourd'hui, nous allons nous contenter de relever quelques symptômes des blessures émotionnelles. Egbe la míaƒe nusɔsrɔ̃ anɔ te ɖe dzesidede enu yiwo ye ate ŋu aɖe fia be seselelãme ƒe abi le ame nu. Et nous avions pu repérer quatre, il y en a tellement, mais nous allons retenir quatre. Eye dzesiwɔlawo sugbɔ geɖe wode ha gake míatɔ asi ame ene ɖe ko dzi na mi. Le complexe d'infériorité, Ame anɔ eɖokui kpɔ be yemede amewo nu alo yemele ɖeke me o. Le complexe de perfectionnisme, Eye amea adzina bena yeawɔ nua wòade blibo yeakpe wòaɖo biɖobiɖo. L'hypersensibilité, Eye amea ɖewo la nakpɔ bena enu wɔna dɔ ɖe dzi kabakaba nu vi ɖe ko ewɔ dɔ ɖe dzi vɔ. Voilà, et la peur. Eye ame ɖe ya la nu sia nu la ele vɔvɔm Le le me. Complexe d'infériorité, Akpɔ ame ɖokui be yemesɔ kple amewo. C'est-à-dire la faible estime de soi. Yenye bena nabu ɖokuiwò bena ya mele ɖeke me o. On le ressent souvent dans la vie de ces personnes qui prononcent cette phrase ou cette phrase : « Je ne suis bon à rien. » Eye ze geɖe la míesena ame yiwo ɖo nene ƒe nɔnɔme ma nase le wo nu agblɔ bena nyea la nyemenyo na naneke o. Je suis le dernier de tous. O le amewo me la enye nye adɔnkuia alo nye nye adɔ̃ea. Je ne représente rien. Nyea la nyemeɖi naneke o meɖi Je ne gbɔlo. Sers à rien. Nyea nyemeɖe nyemenyo na naneke o. Je ne suis pas. Ils ne sont pas fiers d'eux-mêmes. Eye ameawo ɖe nakpɔ bena le yi wole la medzena Ils wo ne sont nu. Pas sûrs d'eux-mêmes. Eye womekana ɖe woa ɖokuiwo Et dzi ils o. Voient les autres toujours au-dessus d'eux. Eye wonɔ ahaviwo kpɔm bena wonyo wu yiwo wogbo yiwo ta. La Bible dit Biblia be. Que tout ce que Dieu a créé est bon. Nu yiwo katã Mawu wɔ ɖe, ɖe wònyo. Et lorsqu'il a créé l'homme, il a dit: c'est très bon. Eye ke Mawu wɔ amegbetɔ ɖe, ebe enyo. Ta personne est différente de la personne d'autre. Le yi ne le ɖe, eto vo na ame bubu. Tu es bon. Nenyo. Tu es même le meilleur. Wola ewoe nyo gɔ̃ hã Ne la. dis pas que tu n'es rien. Meganɔ gbɔgblɔ bena ya ye ɖi gbɔlo ya ye mele ɖeke mo ɖe. S'il y a toujours dans ta tête, il y a toujours cette phrase-là que tu ressens ou bien que tu répètes souvent, je ne suis bon à rien, sache qu'il y a une blessure antérieure en toi qui a besoin d'être guérie. Nenye be esia yi woase le nuwò bena nye ya nye mele ɖeke mo, nye ya nye menyo de amewo nu, nye ya ame ɖigbɔ ko menye, nye ya ame gbɔlo ko menye, nakpɔ bena ne nya ya dona le nuwò edziedzi alo nya ya vana susu me na wò alo nèbuna leke le ɖokuiwò me la, nye ko bena nèxɔ seselelãme ƒe abi ɖe. Que toi, pour toi, je me sens incapable en tout. Eye nègblɔna na ɖokuiwò bena nye ya nye mate awɔ naneke o lo. C'est déjà un symptôme. Dzesie. C'est déjà quelque chose qui dit que tu es blessé émotionnellement. Dzesie le ɖeɖe fia bena ɖe. Souffre. Be luʋɔwo le fu kpem, exɔ abi ɖe le eme me. Voilà. Deuxième symptôme, le complexe de perfectionnisme. Ye nye bena ne ewɔ nua medzena nu o be nua nyo, nàdi be yeawɔe wòaganyo, aganyo, aganyo to me. La perfection n'est pas de ce monde, le dit-on souvent. Enu la de blibo eye womakpɔ vodada ɖeke le ŋuti o la, menye xexea me tɔ ye o. Mais ces gens voudraient faire plus que Dieu même. Eye ne nàkpɔ be nenem me mawo la, nàkpɔ bena wodzina be yewoawɔ wu Mawu gɔ̃ hã. Et bien qu'ils font, ils font que c'est bien, ils disent, je n'arrive jamais vraiment à rien. Eye ne wogale nua wɔm, wogale nyonyom hã la, woanɔ gbɔgblɔm le wo ɖokui me bena, Oo, nu ya mele eteƒe dem nam o la. Ce que je fais n'est jamais suffisamment bon. Enu yi nya mewɔna la menyona kokoko. Alors que ce qu'il a fait est déjà bien. Vɔ enu yi wowɔ ɖe, enua henyo vɔ. Il faut t'apprécier, apprécier l'œuvre que tu fais. Ele na wò bena ɖe wò ŋutɔ nàkpɔ ŋudzedze le ɖokuiwò ŋuti eye nàkpɔ ŋudzedze le nu yi wɔm Je nèlea n'arrive ŋuti. pas à me plaire, ni plaire aux autres et à Dieu. Eye ameawo gblɔna le wo ɖokuiwo me bena, Nye ya nyemedzena ame ɖeke nu o, enu nye menyo na ame ɖeke nu o, enu nye menyo na Mawu nu o. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la vous me. voyez surtout les gens qui se dépigmentent. Ewa, ame yiwo, vevietɔ ame yiwo kona ŋuti, asi ami ako C'est ŋuti. que leur teint là, ils ne sont pas fiers de cela. Ewa, ame mawo ɖe, agbaze yi ne le ŋuti na wo, le yi wolea, medzɔ dzi na wo. Ils voulaient avoir un teint meilleur, Wodi bena perfectionné. agbaze yi ne le yewo ŋutia la nenyo wu ema, ne gbo yi ke wotsɔ na yewoa Pour ŋuti. certains, c'est à cause du complexe d'infériorité. Quand ils voient l'autre de teint clair, il veut aussi leur ressembler. Donc, c'est comme lui, il n'est rien. Donc, il faut se dépigmenter pour être au même niveau que Ekpɔa l'autre personne. ame yiwo kona ŋutia nu ke nɔnɔ ƒe susu me o. Wogblɔ na wo ɖokuiwo bena ye medze tugbedze de da yevowo nu o. Ta ye hã yeɖo la ku ŋuti kple susu bena ye hã yeanɔ woƒe ɖoƒe alo wokpɔna wo ɖokuiwo bena yewole gɔme na ame yiwo ɖo agbadze yi ke nye agbadze ɣi alo eme klẽ vi ɖe ma wa. Oo, yeayi yi gba yibɔ akpa la, leke yeayi ƒe ŋuti adzo le katakata ya hã yi tse yeako ŋuti bena yeanɔ amewo me. C'est le complexe du perfectionnisme, du Yeanyo perfectionnisme. enua ne nyo gbomea ye koe hena Il numɔ faut va na. savoir qu'il y a quelque chose en toi qui ne va pas. Ton âme souffre de quelque chose. Ne nu ya le nuƒo dom na wò la, nànyae ko bena luʋɔ xɔ abi ɖe nane le fu Et tu ɖem na peux wò le demander ememe. de l'aide. Eye nàbia woakpe ɖe ŋutiwò. Et permettez-moi, je ne suis pas en train de parler de la dépigmentation, mais aujourd'hui, cela se multiplie tellement dans le monde, et aussi surtout dans l'église, que nous devons prendre garde. Miɖe mɔ na manɔ te ɖe kpɔɖeŋu ya dzi. Menye ŋutikoko be nya gblɔ ge meva le teƒe ya o, gake la, enye nane yi ke ɖi ɖe amegbetɔ ƒomea vevietɔ ge ɖe hamea me hã egbe, eye míeɖo la kpɔ mía ɖokuiwo dzi le nu ya ŋuti. Míeɖo la ɖe nu ya la gblɔ. Ces gens souffrent soit du complexe d'infériorité ou du complexe de perfectionnisme, qui sont des symptômes d'une blessure émotionnelle. Ame yiwo yi ke nɔ ŋuti kom la, míakpɔ bena gbã la, nu yi ne le nuƒo dom na wo nye bena wole wo ɖokui kpɔm bena ame yiwo ɖo agbaze, yi ke me kɔ o nenea, da yevowo, míatsɔ kpɔɖeŋu da yevowoa, nene be ame mawo la, wokpɔna wo ɖokuiwo, be yewoa yewo mesɔ kple da yevowo o, ta yewo hã yewo ɖo la nɔ nenema. Eye woava nɔ dzidzim bena agbaze yi Mawu tsɔ na yewo la, yewoatrɔ asi le eŋuti kaka be wòanɔ nenema, eye nɔ nu yiwo hem va. Et ce que Dieu a fait est déjà parfait. Enu yi Mawu wɔ ɖi, enua nyo gbo me vɔ. L'hypersensibilité est également un symptôme. Des blessures émotionnelles. Dzesi bubu yi ke nagakpɔ nanya be exɔ abi le ememe ye nye bena ne wowɔ nu vi ɖe na wò ko vɔ ewɔ dɔ le dziwò. Une personne hypersensible a généralement été très profondément blessée. Ame ɖe yi ke nu vi tukui ɖe ko nua wɔna dɔ le dzia, nakpɔ be nene ƒe ame ma la, eŋutɔ xɔ abi ɖe le seselelãme da ɖi xoxoxoxo. En observant très bien dans la logique des choses, Ne be mílé ŋku ɖe nuwo ŋuti le ɖoɖo nyuitɔa mea, cette personne recherche sans succès l'amour, l'approbation ou l'affection. Míakpɔ be ame ma ɖe, ɣesiaɣi la, ele lɔlɔ̃ dim tso amewo gbɔ. Ele dzidzedze ɖe dim tso amewo gbɔ yi ke mele kpɔkpɔm hã o. Voilà, parce que elle ne se sent pas aimée. Mele Ou bien elle s'est sentie dans sa vie une fois non aimée et désormais tout ce qui, une petite phrase, bien chose, peut en même temps la mettre en colère. O, nene ƒe ame ma ɖe, woɖe afɔ ɖe ɖo ɖa gbɔ kpɔ ye wòkpɔ bena, o womelɔ̃ ye o. Alo efi yi woɖo la lɔ̃e lea, womelɔ̃e le teƒe ma o. Eye wònye nu vui yi kaka eƒe luʋɔ me ke wɔe bena, ne wòya neva yi ɖe afɔ vi ɖe ɖo ɖa gbɔ ye menye le malɔ̃malɔ̃ me hã o la, na abui bena wò hã mele yi lɔ̃m o ta ye nèwɔ nu ma na ye ɖo eye wòabi dzi. Justement, elle n'a pas eu l'approbation soit des parents, soit d'un enseignant, soit d'un ami. Et désormais, elle est sur ses gardes, super sensible. Enɔ te kpɔ eƒe yi ƒe dzilawo akpɔ ŋudzedze ɖe le ye ŋu, woatsɔ lɔlɔ̃ ɖe na ye, woatsɔ asidada ɖe ame dzi ɖe na ye gake la, womewɔ nu mɔ ƒe ɖeke nɛ o ta la, ewɔe bena gbagbãƒe ma kpɔtɔ le eme. Exɔ abi le ememe ke wɔe bena ele yeƒe alɔ dzi da ɖi be ne wòya negbe wɔ nane koa, ebu wò ɖe ame mɔ Pourquoi? katã Parce dome. qu'elle porte en elle les cicatrices Elabe profondes. abi ɖe ge ɖe yebe luʋɔ me. Comme on l'a lu dans Ésaïe 1, le verset 6. Abe ale míexlẽ le Yesaya ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui adea me. Dans l'hypersensibilité, il peut voir aussi, la personne peut voir aussi, peut aussi ressentir des choses imperceptibles par d'autres personnes. Voilà. Nene ƒe ame ma yi ke nua wɔna dɔ le dzi kabakaba la, nakpɔ be nene ƒe ame mawo la, susu ɖewo, nanewo kpɔm wòanɔ le eƒe susu me. Alo nanewo ya la nɔ susu be nua le edzi yim gake la, ame yiwo le eƒe axawo dzi la, womele nu ma sem kaka va yi kpɔe hã o. Pourquoi? Parce que les autres ne font pas de rapport avec cette chose-là. Elabena ame yiwo le eƒe axa dzi la, womele kadede ɖeke me kpakple nu yi sem le ya le eɖokui me alo nu yi susum ya le o. Voilà, et elle est affectée. Evɔ eya tsakana. Toujours, elle est là en train de dire parce qu'on ne parle pas de moi. Esia yi ne le amewo dome, ye amewo le nuƒo ƒom eye wo eƒe ŋku va kli amewo ko la, egblɔna le eɖokui me be ame yawo ɖe menye eƒe nya gblɔm wole fia wa. Qu'est-ce qui ne va pas? O nu ka ye wɔ? Nu ka ye mele Elle dzi yim fait ɖo? des rapports au fait dans la vie qui n'existent même pas avec Eye la nakpɔ be- réalité. nakpɔ be nene ƒe ame ma la anɔ nuwo susum eye nu yi susum wòle la enu ma hã mele teƒe hafi o. Si cela t'arrive souvent, O ne nu ya yina dzi le gbewò mea, sache que ton âme est blessée. nye bena wò luʋɔ xɔ abi. Il y a aussi la peur. Vɔvɔ̃ hã le eme. La peur concerne la catégorie de gens qui trouvent toujours une échappatoire. Vɔvɔ̃e la ka Une ame porte de yiwo ye sortie. esia yi la le nu sia nu me la be evɔ Voilà. Parce qu'ils sont tellement blessés elabe woda abi wa dzi qu'ils ale ont gbegbe. trop peur de perdre dans toute nouvelle initiative. Nene ƒe ame yawo da abi wa ŋuti ta yewo le vɔvɔ̃m be yewoagava xɔ abi ma ke la. Voilà. Ne ekɔ wo da ɖe teƒe ɖe, ekɔ wo da ɖe ŋɖe nu la, wodzina mɔnu ɖe ato mɔnu ɖe dzi kaka woadzo le nua gbɔ alo agbe nua wɔwɔ le susu ya nu ko bena nyemedze agava de ta nu ya me ame ɖe agava de abi ŋuti mi o. Justement. Manɔ alɔ nye Donc, à dzi. chaque fois, ils cherchent une échappatoire. Ta esia yi la le nu sia nu me la, akpɔ mɔnu ɖe kaka do le nua me be yemedza wɔ. Ayant été blessés, Yewo de abi ŋuti ils ne ta. veulent plus entreprendre une autre initiative Oh. afin de ne pas encore être blessés. O yi ke wowɔ nua ɖewo kpɔ va yi eye wode abi ŋuti ta la, eye woxɔ abi ɖe eƒe luʋɔ me ta la, medzi be yeagawɔ ɖeke ne woagava de abi ŋuti o. Voilà, encore moi. Enye kea. Et alors là, dès que vous le cherchez, il a disparu. Evɔ kaka nakpɔ ko vɔ edzo ebu zi. Le plus souvent, voici leurs propos. Enya yi nase le woawo nu zi geɖe Je nye ne ya. vais pas jouer parce que le ballon n'est pas rond. Nye medzi be maƒo bɔlu ne ekpɔ be nu va ƒo bɔlu me la be o miatɔ nye medzi be maƒo bɔlu abe bɔlua. Le le yi ballon wolea, n'est pas vraiment rond. Mele le yi wòɖo la nɔ ɖo. Je me méfie de l'arbitre. Ame yiwo kuna kpea la, womekuna kpea nyuie ɖo ta la, Voilà. ame la lɔ nye dzi, nye medzi agaƒo bɔlu. Voilà. Et je ne me marierai pas car tous les hommes ou toutes les femmes sont les mêmes, sont pareils. O nye medzi age ɖe srɔ̃ɖeɖe me o lo, elabena ŋutsuwo katã suku ɖekawo yi, Voilà. nyɔnuwo katã la suku ɖekawo yi. Nya nye medzi age ɖe srɔ̃ɖeɖe me o. Pourquoi? Parce qu'il a connu une déception. Elabena wo kple ame ɖewo wowɔ nene ƒe nu ma. À cause de la peur, pour ne pas répéter la même chose, ou bien ne pas tomber dans les mêmes problèmes. Non, je ne vais pas me marier. Tous les hommes sont les mêmes. Ege ɖe lɔlɔ̃ kadede ɖe me kpɔ eye nu yi dzia womewɔe ɖo ɖa gbɔ eye woxɔ abi ma eye wogblɔ le eɖokui me bena, Ŋ, nyemedze agage ɖe lɔlɔ̃ kadede ɖe me kple ame ɖeke o, elabe ŋutsuwo katã la, ame ɖeka wonye, nyɔnuwo katã la, ame ɖeka wonye. Il peut avoir reçu cette blessure en voyant ses parents ou bien le père maltraiter la mère. Eye amea la te xɔ abia hã, srɔ̃maɖemaɖe ƒe abia, ate xɔe le eyime ke ye wònɔ dzilawo gbɔ la, ekpɔ li ye tɔa fia fu nɔa ɖo abe Donc, nye. Ayant vu ce que son père a fait à sa mère, ah, moi je ne vais jamais me Le marier. yi La peur. wòkpɔ etɔa wɔ na enɔa ɖoa ebe e ne leke srɔ̃ɖeɖe lia yi medza de ta me o, vɔvɔ̃e ma. À l'église, ils peuvent dire, je ne veux rien faire dans l'église parce que le pasteur X m'a déçu. Eye woate ŋu agblɔ le tsɔtsia me ma lo ame la nɔ tsɔtsia me la gbe be medza wɔ naneke le tsɔtsia me elabena yi ke me be mawɔe kpɔ va yi la pastor ya leke le yi wòwɔ na ɖoa evɔ lo nye medza gawɔ naneke le Et à tsɔtsia cause de me o. cette déception, Eye le yi ke wowɔ nua il nɛ ne va be jamais dze mo ta. rien faire dans l'église Medza gawɔ naneke le tsɔtsia à me o. cause de la peur. Le vɔvɔ̃ ta. Voici quelques symptômes des blessures émotionnelles. Eye wonye dzesi aɖewo yi ke nàte kpɔ le ame ɖe yi ke xɔ abi le Le seselelãme me. complexe d'infériorité. Amea kpɔnɛ ɖokui bena Je yemedea suis amewo moins ŋu o. que les autres. Ebe yea ye ye yenye suetɔ Le le amewo complexe dome. du perfectionnisme. A adi bena Je n'arrive yeawɔ pas à me nuawo. plaire ni à plaire à Dieu et aux hommes. Je cherche maintenant. Nyemete le Mawu nu dzem o, nyemete le amewo nu hã dzem o, eye nye ŋutɔ hã la nyemele ɖokuinye nu dzem o. L'hypersensibilité, on est très susceptible à des petites choses. Eye nu wɔna dɔ ɖe mía dzi kabakaba, nu sia nu la míanɔ nane kpɔm le me. Et la peur. Eye vɔvɔ̃. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ je la voudrais me. vous dire Medze magblɔ na mi be. que les pasteurs qui ont été bien formés dans les instituts formels reconnus sont prêts à vous aider. Pastor yiwo xɔ tutuɖo nyui le fi yi wòdze be woatu wo ɖo le eye tutuɖo yi ne dze woxɔe la, wosɔ gbe woakpe ɖe mia ŋuti. Vous les consultez, vous allez avec leur aide, ils peuvent venir à votre secours afin que d'abord vous discerniez le symptôme ensemble avec le pasteur et voir dans quelle mesure pouvoir traiter cela. Gbã la, nayi ɖe pastora gbɔ, mi kpakple miaɖo dze eye fi yi ye kuxia le la, wòate ŋu ake ɖe eŋuti eye wòafia mi afɔɖoƒe yi ye hiã hena gbedada. Et le Seigneur aidant, Eye ne Mawu ƒe asi la le eme blessure koa, sera guérie. Abi ma la Et kpɔ vous ɖɔɖɔɖo. pouvez retrouver la joie, la sérénité, la Eye paix. dzidzɔ kakaɖedzi kpakple ŋutifafa la atrɔ agava mia me. Ce qui est impossible aux Nu hommes yi ke sesẽ na amegbetɔwoa, est possible à Dieu. Oo, enye wɔwɔ na Mawu ya. Que Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi. Pour tous ceux-là qui ont été blessés O ame mawo yiwo katã woda abi et miaƒe qui luʋɔ me. traînent ces blessures, Eye seselãme ƒe abi ma le nous mia allons ŋuti. prier pour vous. Mídza do gbe ɖa Et kple mi. recommandons de chercher un homme de Dieu qui va vous Eye aider. mia aƒo to ɖe ne bena miadzi Mawu ƒe ame ɖe yi ke ate kpe ɖe mia ŋuti. Seigneur, notre Père et notre Dieu. O míatɔ míaƒe Mawu kpakple míaƒe Plusieurs Wɔla. D'entre nous ont reçu des blessures émotionnelles Ame geɖewo xɔ seselelãme ƒe abia. Et traînent, Seigneur, les séquelles jusqu'à ce jour. Eye kaka va ɖo gbe la abia ƒe metsonuwo kplɔ wo ɖo. Incapables d'aimer, Womagate lɔ̃ ame ɖeke o. incapables de pardonner, Womete ŋu le nu tsɔ le de ame vivre kem o. avec les autres. Eye womegate le agbe nɔm le Incapables hadome même me de o. reconnaître que vous, toi, Dieu, tu les aimes. Eye womegava le xɔxɔm le sese be wo Mawu ne lɔ̃ wo Ô gɔ̃ Dieu hã o. d'Israël, O Israel ƒe Mawu. Mon peuple périt faute de connaissance, nous dit Nye ta dukɔa parole. le tsɔtsrɔ̃m le si madzemadze me wonya Donne-nous egblɔe. cette révélation Na mi ɖeɖe fia ya. Afin que tous ceux-là qui souffrent Ame yiwo émotionnellement, katã le fu kpem le qui woƒe sont luʋɔ mea. blessés dans leur âme, Ame yiwo xɔ abi le woƒe luʋɔ mea. Dieu vient à leur secours. O Yehowa na ava xɔ Saint-Esprit na de wo. Dieu, éclaire-les, Gbɔgbɔ kɔkɔe na klẽ ɖe woƒe dzi me. délivre et restaure-les. Na tu kawo na ɖɔ wo ɖo. Parce que la guérison vient de toi. Elabena dɔyɔ tso gbɔwò. Tu es fidèle. Nuteƒewɔlae Nous nenye. te les recommandons. Mítsɔ wo de asi na Aie wo. pitié d'eux Kpɔ nublanui na et wo. visite-les Eye nasrã wo. Pendant que nous sommes en train de prier. Le eme mi le gbea dom Merci ɖa. Seigneur Dieu. Akpe na wo, papa. Bénis tous les téléspectateurs Yra didiƒe nukpɔlawo dans le katã nom de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu neyra mi.